Fáilte go Búm Búm. Is mis Ruth agus in neo bemmuid ag fólam chun is glúiseachtaí a chur leis a cheol. Seo ceann den míranna is fear lomsa. Bemmuid ag úsáid gá glúiseacht le sra builí. Dús na glúiseachtaí. Seo Samauri. Tóg céim a bháin siar, chuir do lámh san air, chuir an mada os de chóir agus búil an droma leis an lámh eile. Agus beag tú cosú le character as scanáin Samauri. An chéad glúiseacht eile ná an tua. Chuir na batí, thar de cheann, agus an sin sios chun an droma a bhúla mar seo. Déanann muid an glúiseacht seo faoi gó. Anois, déanann muid 5 bhuille le X ag an deireadh. Anois, chuirg muid gachród le chéile. Samauri, tua, 1, 2, 3, 4, 5, X. Samauri, tua, 1, 2, 3, 4, 5. Agus sin glúiseachtaí nua fálam hágaing chun snas a chur orgóid ceol. Le roinnt claachta, beag tú iad ó chromadór go lua.